3:00 na. Oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! 3:00 na. Pinky on mo baby na. Kayo po ay nakikinig kay Henry M. sa Pinky on mo baby. Oh yeah. Pasaway, pasaway, pasaway. Please, walang Bueno mga tugang, kumaway maray na hapon sa mga sarawayon dyan. Lalong lalo na so nagbabalak pang magdalagan giraray sa December 2025. Maray na hapon po sa Gabos. Sa pangaran po giraray ni VP Henry Maceda. magising sa umaga. Kita po giraray mag-irba-iba ngunyan na aldaw nin Biyernes. Bisperas na po sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Nawaan. Subalit eto ka na. Bueno mga tugang, kita giraray ang mag-iriba-iba sa programang Pinky on mo baby. Ngunit mali. Ang advice ni BP Henry, ngaya Joshua, mag-standby ka sana ngaya sa istasyon. Kapag makalaog ngaya ako via remote broadcast, ako ngaya mga programa. Pero ngaya pag dahit akong busy, ikaw mo na ngaya ang magpaluhay-luhay. Bueno mga tugang, kumusta po ang Gabos? Handa na ba ang inyong mga tiyan? Piestahan na naman Kuya Neme. Ano? Piestahan na naman. Si Sir Jeff, maray na hapon tabi, watching from Croatia, Europe. Buda si Madam Tina Guba, shout out po from Binitayan, Malilipot, Albay. Maray na hapon tabi, Madam Tina Guba. Bueno mga tugang, marayon sa pagmati, pag kita tabi Kuya Neme, nakakatabang sa ibang tao. Di ba tabi mga tugang, kitang mga Bicolano, mga Albayano, talagang natural sa tuya ang pagiging matinabang. Sabi ni Francis Bustamante, graving traffic sa Washington Road, walang traffic enforcer, pa-deploy man tabi. Oy mga sir, ano, siguro parte ini, dahil may mangyayari po kaya mga tugang na Grand Santa Cruzan ngunya na hapon. Magpundig di sa may Kabangan West, sa may Sea Oil, hanggang sa, ano ini, sa Old Albay District. Sabi ni Sir Francis Bustamante, grabing traffic dapo sa Washington Road. Baka tabi, pwedeng may magreparo tabi dyan, PSO, kaya PNP, para mamanihar tabi din maray na bulos kan traffic. At syempre, may mga road closure po kaya mga tugang kaya expected na medyo may traffic talaga. May traffic build up sa ibang mga porsyon kantinang po di sa Legazpi. Kaya maki-check tabi mga bossing. Sabi ni Sir Francis Bustamante, baka pwedeng makadeploy nin mga traffic enforcer. Bueno, tabi Jerome, Kuya Neme, likas, natural na maray sa tuya, na kita mga matinabang. Tama daw. Tama daw mga tuga. Ikasasadere mo, pag atid-atid na daw, matinabang kang tao. Ako nga boss, matinabag nga iyo. Likas na po sa tuya Kuya Neme ang pagiging matinabang. Pero aram da po matinabag. Aram da po nindo mga tugang na ang pagtabang ang pagtabang dahil dapat basta-basta. Tabi ko yan eh.
maski da atabi mga tugang aram mo na nadidipisilan ang sarong tao o kaya nagiistorya ang sarong tao kan saya mga problema sa buhay. May sarong bagay na tabi mga tugang na importante mo ng gibuhon bago kita magtabang, Kuya Nems. Good afternoon po, sabi ni Sir Joseph Nares. Maray na po tabi, Sir Joseph. May sarong bagay na tabi, Kuya Nems, na importante mo ng gibuhon bago magtabang. Diba? Ang sabi ni mga tugang, importante mo na naghahapot importante na tabi mga tugang na naghahapot mo na kung kay puwanin tabang kan sarong tawo. Maski pa nga siya urual daw na sana tabi Kuya Nems, maski pa nga ni urual daw na sana ki share sa imo kay mga problema sa buhay, maghapot ka dapo mo na importante ang paghapot mo na kung kay puhan kan tawong ito kan tabang mo. I want to take me to Funky Town. Want to take me to Pero gari pagabot ko yan sa kwarta gari maka gari ka magduwa-duwa maghapot ano kung ang istorya sa imo roll daw na sana puro abot utang niya mahapot ka daw ano nga kay puhan mo yang tabang ko. Pero databi mga tugang importante ang paghapot mo na kung kay puhan kan tawong ito ang sa imong tabang. Yan ang pag-urulayan tatabi mga tugang ngunya na pagkahapon mantang naghahalat kita ng imbitasyon hali sa mga taga-dapdap. Sabi digdi Kuya Neme, may nagchat sa kuya, una ko imbitasyon na si Ate Shirley pala. want to take me Bakit mahalaga ang pagtatanong muna kung kailangan ng tulong ang isang tao? Ang pagtulong sa kapwa databi, Kuya Nems, saro sa mga pinaka mahalagang asal sa maraming kultura. Kaibahan na dapo dyan mga tugang ang kulturang Pilipino. Kita baga, matinabang maga talaga kita. Kaya kamuryahon kita kan mga dayuhan, Kuya Neme, ta mga matinabang kita. Mga maalaga pa pati. Sabi digdi mga tugang, subalit, may mga pagkakataon na kahit may mabuting intensyon ang isang tao tabi Kuya Neme na tumulong, maaari itong hindi maging epektibo o tanggap kung hindi ito may papahayag sa tamang paraan. Kaya databi mga tugang, importante na naghahapot mo na kita. Haputon ta mo na sa tao kung kay puwan ninda ang tabang ta. Saro databi Kuya Neme sa pinaka-importanteng lakdang sa pagbibigay ng tulong ay ang pagtatanong muna kung ito ay kailangan ng tao. Tabi Kuya Neme, databi mga tugang, kay puhan na maghapot mo na. Number 1, Kuya Neme, pagpapakita ng paggalang sa personal na hangganan o kaya boundaries. Anong ibig sabihin kayo ni databi mga tugang? Ang bawat tao databi mga friends, may kanya-kanyang emosyonal at psikolohikal na hangganan. Gatul sa likod Kuya Names. Sabi na, pag nagatul da ang likod mo, igwa kang purgas. Gatul sa likod ko Maray na hapon tabi kay Django Bustamante. Maray na hapon tabi Busing Django. Sabi ni Kuya Nems, ang direktang pagtulong, lalo na kung hindi hinihingi,
ay maaaring makaramdam ng pagiging kontrolado na parang ipinipilit ang isang bagay na hindi naman nila hiniling. I want to take me to Sa pamamagitan databi mga tugang, ng kan simpleng hapot na kaipuan mo ngaya kitabang o kaya gusto mo ngayang tabangan taka. Sa pag-agi dapo kan mga hapot na yan mga tugang, ipinapahiling niya to ang respeto ta sa saindang otonomiya o kaya ang saindang kakayahan na magdesisyon para sa saindang sadiri. Tama, Kuya Nems. Taba ka minsan baga, ang pagtabang, napapasala, Kuya Nemi, di ba? Although marayon sa intention mo, kundi kung day ka lamang nagpaisi duman sa tao, baka sabihin, piga underestimate mo man siya, Kuya Nemi. Di ba? Baka sabihin, piga underestimate mo naman siya. want to take me to Or baka isipon lugod. Ikaw na lugod sa nagtabang. Ikaw pa so na makaarot ko yun ano. So, gari baka isipon muya mo nga, ikaw na nga ang masunod. Diba? Kaya importante na tabi ko yan, Ems, na naghahapot mo na kung kay puwan niya ng tabang o kaya kung gusto niya, natabangan mo siya. Diba? Pagrespeto na tabi itong mga tugang, saro dayanin paagi para maipailing-taan sa tuyang pagrespeto sa iya man nakakayahan, tabi Kuya Nems. Diba? Okay lang na kita magresibi o kaya magdangog kan sayang mga reklamo, kan mga problema sa buhay, kundi bako day to tabi mga tugang automatikong rason para kita makisabayan na baka importante na haputon mo na. Diba? Tabi, Kuya Nems. Good afternoon kay Sir John Oro. Good afternoon, watching now. Pa-shout out po sa mga taga Orahan, Saknangan, Oro family, Balala family, Revira family, Acuña family, and Borabon family. Thanks po, sabi ni Sir John Oro. And si Kinchin Kotashi. Wow. Maray na hapon po, sir. Pabati po sa Vasquez family. Sa Vasquez family, sana maray ang merindal nindong niya na hapon. Si Sir Gary Santander, kan Bureau of Fire Protection Legazpi. Maray na hapon tabi, Sir Jos. Saka sa mga paraan tabay, sarong ligtas na daw sa tuya gabos. Listening ako sa radyo. O di, maray na hapon kay Sir Gary and sa mga barkada niya to. Diyan tabi mga tugang sa Bureau of Fire Protection Legazpi. Pag may sunog, kailangan tandaan, tumawag muna ng bombero bago mag-Facebook Live. Kaya importante mga tugang na nakasave sa tuyang mga cellphone number ko NMs ang mga nakasave sa tuyang mga cellphone ang cellphone numbers kan mga otoridad, Bureau of Fire Protection, PNP, di ba? Dahil magpara-save key number kan mga tawong babayaan ka man sana. Para utod makahilig si, si Sir Andy Marbella. Maray na hapon tabi, Sir Andy Marbella, and sa bilog na Task Force Kalinigan kan Legazpi City. And good afternoon kay Ate Shirley. Una ko konsisay na nagbati ko yun sa Ate Shirley pala may chat. want to take me to At importante mga tugang, ang paghapot mo na ardo ako Kuya Demi, so nabasa ko kaya. So mag-agom na tabi mga tugang. Nagkaon sa, nagselebrar ki anniversary, Kuya Nems. Bati, excited dun sa mag-agom. Hello yun na panahon na desinda nakakaon sa luwas, Kuya Nems. Tamala, busy sa trabaho. So agom na babae, busy man sa mga gawaing bahay. Sakto, Kuya Nemi, bakasyon man kan mga aki. Di, inagdakan agom na lalaki. Ngaya, baby love. Kaon lamang ngaya kita sa luwas. Di, siyempre, excite. Bilang babae baga. Siyempre, si Anday kan ma-excite tabi, Jero manaw. Ika man daw, agdahong kasama na makaon ka sa luwas. Di ka kan ma-excite.
numero unong rason kung dahil ka ma-excite, kung dahil ka papabayadon. Pero kung agdahon kang makaam sa lawas, talagang excited ka mangkaan. Diba? Di, sabi ka mabay, sige nga yan. Nagsanli ko yan ni Kimagayon. Nagkaon sa sarong mamahalon na restaurant. Itago natin sa pangalang Mel's Food House. joke lang. Para inahapon sa Mel's Food House, sa piga pamahawan mitabi pagkaaga. Di sabi nga ni Kuya Nemi, sa madaling sabi, nagkaon sa duwa, sumag-agom, sa sarong mamahalon na restaurant. Siyempre baga, pag mamahalin, medyo pricey. Tabi, mga tugang, ano, di ba, medyo makantidad. Ang kada sarong order, tabi Kuya Nems. Nag-order kay crispy pata, nag-order ki fried chicken, nag-order ki something na may sabaw. Sabi ko yun, siyempre, ang sarong order, dahil man kayang ubuson kinuwang tao. Sa madaling sabi, may tada, tabi ko yun, may tada, duman sa in-order, kan mag-agom. Hindi, sabi kan, agom na babae, tan mga babae baga, lalo kung housewife ko yun, mga masinop baga yan, ko yun, di ba? Mga matitipid. Sabi ka agom na babae, ngaya agom, ano itong ngayang, pwede ta ngayang gibuhon, na ma-take out ta ngaya ining tada ta, pauli sa harong. Sayang mga, kundi garang nga makasupugon man, tabati nga mamahalin nga ining restaurant, bati nga marayon niya yung sotlog, tabaka nga sabihon man, puro paborihon kita, ano? Kaya nasupog man ko yun, sabi kan lalaki, ako na ngaya ang bahala ta, karon to nga sa waiter, di sabi kan babae ko yun, ipalusot mo na sa ngaya na, ipabalot ang ngayon ita, iulit ta sa harong ta, ibahog sa ayam. Pero supog man magtaram na, kunyan, ma-take out sinda, supog, siyempre, ano baga, 5-star restaurant ko yun, sabi kan, agam na babae, di, isabi mo ngayon sa waiter, ipatos ngayon ta, ibahog, sabihin mo ngayon, palusot sa ngayon, ibahog sa ayam, pero ngayon, pag ulit ta, yung ngayon girahin ka kanon tata, dahil nga kita magluto. Di, inapod ko yun may kan agom na lalaki sa waiter. Kaya, waiter! Waiter! Di, dulok man sa waiter. Ay nga, sir. Pwede nga, waiter tabi nga, makibalot nga kaining tada, mita. Ibahog mi lamang nga sa ayam. Di, kinura kang waiter sa pagkaon. Di na nagirari tabi ko yun may duman sa kitchen, sa kusina. Ibinalot kang waiter. Pagbalik kang waiter duman sa mag-agaw. Nga sir, uli na nga sir, so pinabalot mo nga sir. Dahil ka nga mag-adit, tinabangan ta ka nga. Sinabayan ko na nga kan iba pang mga dugi. Sinabayan ko na nga kan iba pang mga tuklang sa kusina. Tanga na nga dakol kang mayuli sa ayam mo. O diba? Nagkulog-palugod sa buot kan mag-agom. Nagmagandang loob ka na para so waiter na sa nagmagandang loob, so mag-agong palugod, so puro soton pag uli ko yun may mga puro palusot pa ngayang naaraman nga sir, sinabayan ko na ngayon kan iba pa ngayon mga dogi budato lang nga ngayang maugmahan man nga so aya mo. Kaya importante na mga tugang na bago kita magtabang, importante na maghapot mo na kung kay puan ninda ang tabang ta or gusto ninda na tabangan ta sinda. Yan ang inot na rason ko yan, Ems. Pangadawa na tabi mga tugang. Natada po kay puan na maghapot mo na kung kay puan ninda din tabang. Pangadawa, pagkilala sa kakayahan ng iba. Sabi digdi mga tugang, may mga pagkakataon na ang isang tao ay kayang lutasin ang kanyang problema o kaya gawain sa sarili niya. Diba? Sa mga ganitong pagkakataon, ang pagbibigay ng hindi hinihinging tulong ay maaaring magmukhang pagdududa sa kakayahan nila. Kapag nagtanong muna, ipinapakita nating naniniwala tayo sa kanilang kapasidad at nandito lang tayo kung sakaling kailangan nila ng tulong. Ipinapakita rin ito na hindi natin inaagawa o hindi natin sila inaagawan
ng pagkakataong matuto o kaya umunlad sa sarili nilang paraan. I want to take me Sabutan tabi. O, di iyan na tabi mga tugang. Ansaro pa sa mga rason. Kunata, dapat na maghapot mo na kung kay puwanin dalin tabang. Taan sabi di ko yan tama man talaga na ang kada saro sa tuya, siyempre may kakayahan na solusyonan ang kanya-kanyang problema. Unless sabihon niya na kay puwan niya nin tabang, diba? Kay puwan niya kan tabang mo, duman pwede na kitang maglaog. Sabi Kuya Nems. Pero maski pa yan gura no magpara-share nin problema sa buhay, 'di ba? Hanggat nahihiling mo man na kaya niya pa man gibuhon, solusyonan. Yaon yan, may kakayahan yan, tabi Kuya Nemi. take me to funky town. Diba? Want to Or kung ika, intention mo talaga na magtabang, edi maghapot ka mo na, ano nga yan, kepuan mo nang ngayanin tabang, diba? Diba? At least sa paagi kan paghapot, tabi Kuya Nemi, sarong paagi para maipahiling ta sa inda, na kita yaon para magdamay, tabi Kuya Nems. Pero sa likod kan pagdamay na yan, kay po ang tamanda tabi mga tugang respetuhon, so kakayahan ninda. Diba? So kakayahan ninda. Kaya importante mga tugang na maghapot mo na para day na mamakarot ang tabang mo. Number 3, pagpapakita ng empatiya at malasakit. Ano nga yan pinagkaiba nga kang sabi empatya da tabi ko names empathy o da sympathy. Anong pinagkaiba Jasmine kan duwang ini empathy o da sympathy? Ang empathy nga so mas hararom nga sugari ano nga ya kumbaga ano ini namamati mo so namamati niya. Ang sympathy nga ano nga yan sympathy? Sabi ni Juan, Kuya Names, sus nga, mainito niya ang panahon ngo yan. Ang atop nga yan, sympathy. Sympathy nga yan ang atop. Kaya nga yan maaling nga huton. High heat index. want to take me down. Sabi niya mga tugang, ang paghapot bago magtabang, pagpapahiling ng empathy asin malasakit sa sarong tao. Sabi digdi. Ang pagtatanong muna ay hindi lang isang simpleng pag-uusisa, kundi isa itong anyo ng empatiya. Tabi mga tugang, ipinapakita natin na hindi tayo basta-basta nagpapalagay sa kung ano ang nararamdaman ng iba, kundi handa tayong makinig at unawain muna ang kanilang kalagayan. Sabi pa digdi Kuya Nemi, kapag tinanong mo ang isang tao kung kailangan ba nila ng tulong, ipinaparamdam mo sa kanila na may taong handang makinig at umunawa sa kanilang pinagdaraanan. So ang paghapot tatabi mga tugang kung kay puanin tabang kan sarong tabo, sarong paagi para may pamati ta sa inda, na sinda may katuwang. So, nakita, handa kita na magdangog sa saindang problema, di ba? Namamati namamati niya, aramtaan sa iyang pinagdadaanan, Kuya Nemi. Diba? Kaya, sarong importanteng bagay kan paghapot mo na kung kay puhanin danin taba, ida po yan mga tugang, sarong pagpapahiling ng empatiya mo duman sa sarong tao. Buda malasakit mo duman sa tao. Number 4, mas epektibong pagtulong. Sabi di mga tugang, ang pagtulong ay hindi lang basta pagbibigay ng kung anong naisip mong makakatulong.
ang epektibong pagtulong ay nakabase sa tunay na pangangailangan ng tao. Take it to Sabi ni mga tugang, sa pamamagitan ng pagtatanong, nalalaman natin kung ano talaga ang kailangang gawin, kung ito ba ay emosyonal na suporta, pisikal na tulong, payo, o kaya simpleng pakikinig lang. Sa ganitong paraan, mas nagiging makabuluhan ang tulong na ibinibigay natin. May mga tao man talaga tabi mga tugang na nagdudulok sa imo bako para hagadon tulos ang tabang mo kundi kumbaga nang ang kaipuhan ninda so tawo lang na madangog kan mga nagadalagan sa isip ninda. Diba? Kaya sa paagi na mga tugang nin paghapot mo na at least ika yaon ang intensyon mo na magtabang ika ara mo kung anong klaseng tabang ang itatao mo duman sa tao. Aputon mo siya. Gusto mo ngayon ng tabang? Ano ngayang pwede ko ngayang magibo para matabangan ka? Sa mataram iyan kung anong gusto niya. Tepuan ko lang ngayon ng tabang ngayang madangog ngayon sa kuya. Diba? Minsan may mga problema sa buhay na dahil naman kay puwan ano ini? Idetalyeng maray o kaya iluwas sa ibang tao. Idetalye sa ibang tao. Kundi, kumbaga, so may problema. Gusto lang niya nin tawong, gusto niya lang nin igwa siyang kaiba na maadangog sa iya. Kaya mas maray na mag-apot ka kung kaipuan niya nin tabang o kaya kung anong klaseng tabang ang kaipuan niya or ang gusto niya. Diba? Kung physical na tabang o kaya kaipuan niya nin advice o kaya baka gusto niya lang nin tawong madangog sa iya. Diba? Kaya sa paagi na tabi mga tugang ng paghahapot, mas nagiging makabuluhan ang tulong na binibigay natin sa ibang tao. At least, kumbaga, so tabang ito tao ta, swak, duman sa kinakaipuhan niya. Tabi ko yan, Ems. Kaya, wag mahihiyang magtanong. Maray na hapon kay Tita Patria Munsyon dyan sa San Andres, Santo Domingo, Albay. Si Boss Doming Canillo. Maray na hapon, Boss Doming Canillo dyan sa Tabaco City. Ano pa dako yun may ang importansya kan paghapot mo na bago ang pagtabang. Number 5, pag-iwas sa hindi inaasahang negatibong reaksyon. May mga pagkakataon databi mga tugang na kahit ang pinakamabuting intensyon ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaintindihan. Halimbawa, Kuya Neme, pwede databing mapasupog ang sarong tao kung bigla mo siyang tinabangan sa hampangan kan iba, lalo na kung ayaw niyang ipakitang nahihirapan siya. Diba? May mga arog kan mananggad na pagkakataon mga tugang, di ba? Sa pamagitan ng pagtatanong, nabibigyan sila ng pagkakataong tanggihan o kaya tanggapin ang tulong sa paraang hindi nakakahiya at ayon sa kanilang kagustuhan. O kaya, databi mga tugang, para lugod iwas sa negatibong reaksyon, tabaka mapasala mananggad sa pagtabang mo, lalo na kung pagmati ninda, napasupgan sinda sa atubang kan iba, taminsan baga may mga tao man talaga ko yun, may nagarihabo ipahiling sa ibang tao na nadidipisilan siya. Feeling niya or aram niya sa diri niya na kayang-kaya niya. Diba? Kaya ika, mas kiyaw ng sa imong intensyon na magtabang, mas baray na tabi mga tugang na maghapot mo na. Para at least kung matabang ka man, kumbaga, may chance sa tao na sa yumahan or ako unang tabang mo. Taba ka, maparaot lugod tabi, Kuya Nems. Taba ka, sa paagi kan pagtabang, isipon lugod na napasupkan siya ta ibang tao. Taga rin ay pahiling niya na naridipisilan siya. Kaya iba-iba baga ang iba-iba baga tabi mga tugang ang ugali kan mga tao. Diba? Kaya mas maray tatabi na maghapot mo na. Number 6, Kuya Nems, pagpapalakas ng komunikasyon at ugnayan.
Ang pagbubukas ng usapan sa pamamagitan ng pagtatanong ay isang paraan, tabi Kuya Neme, upang palakasin ang relasyon sa pagitan ng mga tao. Kapag nasanay tayong magtanong muna bago tumulong, nabubuo ang kultura ng bukas na komunikasyon. Kung sa indatabi mga tugang, ang bawat isa ay may boses at may kalayaan na ipahayag ang kanilang pangangailangan. Sa ganitong paraan, tatabi mga tugang, mas nagiging malalim ang koneksyon ng mga tao at mas nagiging matatag ang mga samahan sa pamilya, sa paaralan, sa trabaho o kaya sa komunidad. Ayan da po mga tugang, saro sa importansya nin paghapot mo na. Ang pagtulong ay isang mahalagang gawi ng malasakit at kabutihang loob. Tama ba mga tugang? Sabi ko nga ni, kita likas na sa tuya, naturalon sa tuya bilang tao na kita magtabang sa aramtang nangaipo. Pero databi ko yan may, para ito ay maging tunay na kabuluhan at kapakipakinabang, mahalaga databi mga tugang, unahin ang pagkikipag-ugnayan at pag-unawa sa pangangailangan ng iba. Diba? Sa simpleng paraan ng pagtatanong kung kailangan ba nila ng tulong, ipinapakita natin ang respeto, empatiya at pagiging bukas sa mas malalim na ugnayan. Sa huli, ang tunay na pagtulong ay hindi lang pagbibigay. Ito ay pakikisa at pakikiramay sa tamang panahon at sa tamang paraan na pakikinabangan ng taong tinutulungan. Funky time, won't you take me to funky time? Diba? Kaya, ugalion ta mga tugang na di kita da basta-bastang lumaog, sumausaw sa problema kan iba. Alaton tamo na sinda na magtaram kung kay puwan dalin tabang o kaya kung ika talaga maawot mo na magtabang, maghapot mo na kita. Kay puwan mo ngayak ang tabang ko. Diba? Gusto mo ngayang tabangan ta ka? Anong klase ngayang tabang ang pwede kong maitao para sa imo? Diba, tabi ko yun, sarong sinyal nin pagrespeto ta sa kakayahan kan sarong tawo. Funky time, won't you take me Diba? At muda at least, mamati kang tao na dahil ta siya pigpapangunahan, tabi ko yun. funky time? Dahil ta siya tigpapangunahan, pigrespeto taman giraray. So, boundaries ta duman sa tawong ito. Kaya mas maray, para klaro ang gabos, maghapot mo na bago kita magtabang. Iyo, taod-taod, baka lamang may imbitasyon na from Dap-Dap. Garing igo para bantayan mo ngaya. Garing igo para bantayan mo ngaya. Dahil man po mga tugang, pero garong iyo. Alas 3:48. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sila nag-opresir din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees. Alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-experiensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, laog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaho ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City.
Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Anong nangyari digdi Kuya Neme sa Vera Falls, sa Malinaw? Nag-send sa kuyang video. Sa kulso nagkakararigos. Tapos biglang ruminagasa Kuya Neme, baha. Para data day kinadiskwado. Yung bagang Vera Falls mga tugang saro sa mga sikat na pasyaran dyan sa First District kan Albay, di ba? Nag-send sa kuya video si Sir Jerry Aranya. Nagkukuro kararigos. Pagtatawad, nagkaburukag na Kuya Neme. Ano ini? Buminulos na baha. Salamat kita. Tawara ki na-disquido tabi mga tuga. Iba na talaga ang panahon ngunyan. Kuya Nems. Ngunit may nabasa akong article.
Huwag Ang gout palang mga tugang, sarong anyo ng arthritis. Sabi ni it's actually the most painful form of arthritis. Diba? Segunda yan sa sarong rheumatologist. Ang sakit na gout, isang anyo ng arthritis, bunsod ng mataas na level ng uric acid na namumuo sa joints o kaya kasukasuhan. Ang gout, ang pinaka-common form ng arthritis na nakikita natin sa ating mga Pinoy. Diba? Ito ay dala ng mataas na uric acid level. Sabi na po ni Dr. Eileen Agbanlog de Matulak, sarong rheumatologist mula St. Luke's BGC. Di mo man kayang tumulong, huwag tumagal pa urong bumangon ka. Sanhi ng gout, karaniwan umano nagkakaroon ng gout ang mga lalaking middle age. Jesus. O kaya 30 hanggang 50 anyos, at kapag babae naman, ang madalas itong nagde-develop pagkatapos ng menopause. Sabi ng doktora, lifestyle dapo mga tugang ang pinakasanhi ng pagkakaroon ng gout, pero may factor din ang genetics. Matuto kang gumalang sa mga tao sa iyong paligid. Gumagabi na nga. Yung mga may gout, sila yung obese, sila yung walang exercise, may associated medical condition like hypertension, diabetes, mataas na kolesterol. So yung mga ganong profile, sila yung at risk na magkaroon ng gout. Buwan ng matino para ka o Mga bawal kainin. Sabi, mga tugang, pinaka-trigger ng gout ay ang mga pagkaing mataas ang purine at fructose corn syrup. Ang halimbawa ay alcohol, soft drinks, juice, processed food, cereal, karning baka, karning baboy, lamb, shrimp, crabs, at iba pang seafood na may shell, atay at iba pang lamang loob, sisig, tabi ko yun. Kaya mag-ingat ka mga tugang sa gout, kung nabo nindong din na ka makakaon kaya masisira. sumabay, sumayaw, sumabay. Mabuhay na mga tugang. Sa pangaran po ni VP Henry Maseda, ang regular nindong kaibahan sa programang ini. Ako po sa indong nakaibahan, Joshua Bino, si Kuya Nem sa Lalo Technical, si Jerome sa IT sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran, Shara Leron, at si Nicole Gloria. Masunod na po ang Bicol Target ni Sir Pio Fernandez. Salamat, maray na hapon. Guys!